Munini umutongeri obaraba ingembunge Meru Zipporah Kinyana olotete kaira Mwangaza igoro magwikinya mbere ya kamiti ya Senate ntuko yagoro zerkia akiwa kawira arare gwita gutariria nenduke mbithi ekuru na antu baraba turagana mawathe bana bandiki mwaka ya thirikari ya 2022-2023 na kinya kumenyethania niki gitumi ati ngwiba thirikari county baraba kinyithite miaka 60 gwitia batereta ritaya kurokizen kiarigo nyuma ya kumarudhane inde bakayukiria tagaria kiambia theruni onto kumania nonturi bagwithite ni ati kiambi ate kumba na buru mutugi kare andetoi igolo nyuma ya kawira Mwangaza gutira ikaro ya kamiti ya seneti na kwithira gituma county secretary kiambia theru na ndi akiariria untu bubu Zipporah Kinya ura wijikire ta ZNDK na no munini wa mutongero baraba ingikire mbunge ya Meru na ugite gitumi kira kawira Mwangaza reti ni gucokia ni mbeu imbithi ng'anatia ekuru na Kinya ntu bamawathe baraba nayo wakandarathi kiri mwanka jwa thirikari jwa ngiri ijiri mirongo iri na ijiri gwita ngiri ijiri mirongo iri na ithatu na Kinya gucokia na antu bang'ana bari na miaka 60 gwitia baria bari ngugine thirikari-ini ya Meru na acokia niki gitumi batireta rutha rwa kunogoka aretie ta kweresa ni ayuthi bang'ana ba Meru county aete contract ni ekuru bang'ana aete contract na antu bamawathe bang'ana acoka erwa na ikie list ya contractors baria baya inguge in the year 2022-2023 financial year ba group undagweta acoka erwa ikie list ya antu baria bandiki thirikari-ini county baria baina miaka 60 and above na akieresa ni kinontu antu bo bateta ritaya kingi ZNDK na gwetete kawira Mwangaza ta mutongeria murongo akiuga ari gutuma kiambia theru ariuga aramwere barugete na ntumirika na biuria biria kamiti ya seneti irendaga murongo gwitwa kawira Mwangaza andikite baruga akiuga eri agacokia biuria bia 550 positions iria cia advertise county public service board araandikire baruga yorongo atuma murongo ongi gwitwa kiambia theru gitumikira na ndi MCZDK augite kamiti ya seneti nekite kujukiria kawira Mwangaza tagaria ni untu bagutuma barugete na biura biria birendekanaga kana gishuria kethira kamiti ije no kakawira Mwangaza mikukumite tuja kwithira baruga ni rakinyire senate inkwenda kuria kinya kamiti iwe senate ikeja kuthwa baratumirwo baruga ikwariria mantu jatijaria baretete thirikari county itaucokia biuria ndenda kuria kamiti iu ri ngugi eyo ni iriku ikeja kuthwa gatumirwo baruga ti ucokia biuria biro kuritie na muntu uyu murekerie endere kwenderea kuthithia mantu jau akuthithia free ute sanctions ya gwikirwo kamiti iu ndenda kwira kamiti iu kinya yo ngugi kurita no ngabatwire kabakuroke abagwita gukethio na into bira biukethania no ntuti umbombira wete muntu itare mwe umwete itaraja ire umwete itaraja thatu ati ucokia biuria bira kurua imenga kwaria ende umbire kamite wire ngugine so kamite u kinya yongwa inkuona batengenuine na antu bau kinya bongwa baina business bakuritana thirikari county ya Meru muthiene ni MC ura ugite kiambia theru bakamujukiria tagarira kiwatho wona MCs bambunge ya Meru bomarutha akiuga ni bamuthujite bethira tena kathariga gutongeria obisi ya kithirikari batu twacoka kuma recess tukamenya ura tukathithia nontu kiambia theru ni muntu thinitie county ya Meru muno ni muriti ngugi ute kuthingata sheria ni muriti ngugi kuthithia ukurita ngugi giuta tena watho na turi county assembly ya Meru ingwitikitwo go consult na turenda ku make sure that twacoka kuma recess kiambia theru tukamujukiria tagaria ke report rande to sheweru ria kwa rietwa ni mutuge kare